Amerikamiut nunatsinnut saassusseritarsinnaanerannut Danmarki januaarimili piareersarsimavoq. Nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasup tamanna nutaarsiassatigut saqqummiunneqarmat ima eqqarsarpoq. Tassami pissutsinut qanoq ittunik inooqataalersimanitsinnik ersersitsivoq. Folketingimut qinersinissamut atatillugu KNR TV-kkut toqqaannarnermi teknikkikkut ajutoorneq pillugu aamma nassuiaatitsiumaarpugut, sisamanngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Amerikamiut nunatsinnut saassusseritarsinnaanerannut Danmarki januaarimi piareersartoq DR allaaserisaqarpoq. Danskit sakkutuui Kalaallit Nunaannut timmisartumik tikiunneqaramik Nuummi Kangerlussuarmilu mittarfinnik qaartitsinissamut nassataqartut allaaserineqarpoq. DR-ip paasissutissaataa naapertorlugit sakkutuut qaartartunik aalersuinissamullu atortunik nassatallit akiukkiartortinneqarput Amerikamiut saassusseritarsinnaanerat ernummatigineqarmat. Danskit sakkutuui Kalaallit Nunaannut timmisartumik tikiunneqaramik Nuummi Kangerlussuarmilu mittarfinnik qaartitsinissamut nassataqarput. DR danskit naalakkersuisuinit sakkutuut naalagaannit kiisalu atorfilittanit qaffasissumik inissisimaffilinnik aamma Danmarkimi, Frankrigimi Tysklandimilu paasissutissiisunik tunngaveqarluni taama allaaserisaqarpoq. Qaartartut USA præsidentiata Donald Trumpip Kalaallit Nunaat sakkutuulersornikkut tiguarnialissagaluarpagu Amerikamiut sakkutuuisa timmisartuinut nunamut missinnaannginniassammata nassarneqarput. Sakkutuut sorsuttoqalissagaluarpat ikiligaasunut aalersuisinnaajumallutik danskit blodbankiinit aalersuinissamut atugassanik aamma nassarput. DR-ip paasissutissaatai naapertorlugit allaaserisaq tusarfiit 12 kinaassutsiminnik isertuussisut tunngavigalugit oqaluttuarineqarpoq. Taakku arlaannaalluunniit saassussinissamik pilersaarutit pillugit paasissutissanik tigussaasunik pigisaqanngilaq. Arlallilli USA qaqugukkulluunniit saassussisinnaanera ernummatigaat. Frankrigip NATO-milu Europami iligisat allat arlallit sakkutuut Kalaallit Nunaannut januaarimi aallartippaat. Sverige, Norge, Tysklandi, Tuluit Nunaat, Hollandi, Finlandi, Belgia, Frankrigilu sakkutuunik ataatsimik amerlanerusunilluunniit aamma aallartitsipput. Danmarkip USA-mit saassussisoqarsinnaanera piareersimaffigisimavaa. Pisorlu pillugu suli ilungersunartutut taasariaqartoq ministeriuneq oqarpoq. Sorsunnersuup aappaaniilli nunanut allanut politikkimi pissutsit ilungersunarnersaaniissimavugut. Og den eneste grund til, at vi i dag står et bedre sted, Ullumikkullu pitsaanerusumik inissisimanitsinniit pissutaavoq Europami ikinngutigilluakkatsinnik qanittumik nukittuumik ajunngitsumillu iligiisaqaratta, Mette Frederiksen DR-imut oqarpoq. Januaarimi pisut sakkortunerpaaffiata nalaani Europamiut qisuariapallassimasut ministeriuneq oqarpoq. Læg mærke til, at da truslerne accelererer i januar måned, Maluginiarneqassaaq januaarimi siorasaarinerit pileruttormata Europami nunat angisuut ingerlaannaq qisuariaateqarput. Aamma suleqatigisaq nutaaq soorlu Canada tapersiivoq. Ullutsinnimi pisuni nunarsuaq tunuinnarneqarsinnaanngilaq, Mette Frederiksen oqarpoq. Sammisamiiginnassaagut. Pissutsinut qanoq ittunut inooqataalersimanitsinnut ersersitsivoq. Aamma nunat tiguinnarneqarsinnaannginnerinik ersiutaavoq. Inatsisartut nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq oqarpoq. Amerikamiut nunatsinnut saassusseratarsinnaanerannut Danmarki januaarimi piareersartoq DR allaaserisaqarpoq. Pipaluk Lynge tamanna nutaarsiassatigut saqqummiunneqarmat qanoq eqqarsarnersoq aperineqarami ima akivoq. Tassami pissutsinut qanoq ittunut inooqataalersimanitsinnut ersersitsivoq. Aamma Nunat tiguinnarneqarsinnaannginnerinik ersiutaavoq. Ilit, NATO-mi illersornissami ilit taama pineqarsinnaanngitsut. Nunanulli allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasup Issittumi Sakkutooqarfiup sakkutuullu piareersartarnerat pillugit ataatsimiititaliaq ilisimatinneqartarnersoq siulittaasup isertuussisussaatitaaneq pissutigalugu oqaaseqarfigisinnaanngilaa. Ataatsimiititaliamut paasissutissuussutigineqartut avammut aniallatseqqusaaneq ajoratsigit. Taamaattumik paasissutissat suut eqqortuunnginnersut, paasissutissat suut ataatsimiititaliami angunneqarsimanersut eqqartoqqusaannginnakkit taanna naqissusilaassavara. Danskit sakkutuui nunatsinnukartinneqaramik Nuummi Kangerlussuarmilu mittarfinnik qaartitsinissamut nassataqartut DR allaaserisaqarpoq. Ataatsimiititaliami isertuussisussaatitaaneq pissutigalugu tamanna pillugu paasissutissanik pisimanerluni pisimannginnerluniluunniit oqaaseqarfigisinnaanngilaa. Nunatsinnili pissutsit ima nassuiarpai. Nalunngilarput ikittunnguulluta, nalunngilarput isorartuumiilluta. Taamaammat nalunngilarput aqqut ataasiinnapajaaq atorlugu tikinneqarsinnaalluta tiguarniarneqassagutta, tassaavoq tassa mittarfeqarfikkut. Taava pissusissamisoorpoq tiguaanialissagaluarpata qaartinneqarsinnaanera. Taanna pillugu oqaaseqarsinnaanngilanga. Franskit præsidentiata Kalaallit Nunaata nunani tamalaanit tapersersorneqarnera Pipaluk Lyngep tikkuarpaa. Isumaqarpunga takoreeripput Europap nunat avannarliillu Canadallu sernigalutalusooq oqariartortarneri, Macronip nunatsinnukartarnera, EU-mi ataatsimiititaliarsuup ningiuata tikittarneri. Tassa takussutissaasut nunarsuarmi inatsisit atuuttut, nunarsuarmioqatigiinni inatsit periutsillu atuuttut, atuutsinniarnerini taakkua suleqataasut takutitsisartullu nunanit tigusiinnartoqarsinnaanngitsoq. Nunarsuarmili politikkikkut pissutsit allanngorsimammata nunatsinni aamma nalimmassartariaqartugut nassuiaatigaa. Pissutsit politikkikkut ataqqeqatigiilluni ingerlariaatsit, oqaloqatigeeriaatsit qimanneqarsimammata, sunalu kikkullu naatsorsuutigisinnaanerlugu nalunarsigaluttuinnarmat, taamaattumik uagut aamma nalimmassartariaqarnerput piffissanngormat allatulli NATO-mi ilaasortaqatigullu nalimmassartariaqarneq diplomati suli aqqutigalugu suliassarigipput uanga isiginiarakku. Paragraf 21 isumalioqatigiissitaq marlunnik ilaasortaqartoq, marlunnillu taaseqataasinnaanngitsunik ilaasortaqartoq inissititerpoq sulilerlunilu. Tamanna marsip 18-ianni ataatsimiittoqareersorlu pivoq. Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisoqarfia taama nalunaaruteqarpoq. Isumalioqatigiissitap ukiup ataatsip ingerlanerani sulinerani inatsisitigut tunngaveqartumik namminersorneq pillugu inatsimmi paragraf 21-p Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaanut tunngasup atuutilersinneqarnissaa pillugu nalunaajaasiussapput. Jakob Larsen, takanna arsamik aallartittoq. Inuussutissarsiutigalugu assammik arsartartuusimasoq Jakob Larsen, Radikale Venstre tunuliaqutaralugu Folketingimut qinigassanngortippoq. Naak Jakob Larsen angerlarsimaffimmi politikkimik sammisaqarfiusumik peroriartoraluarluni politikkimik suliaqarusulerneranut Amerikamiut præsidentiat Donald Trump pissutaavoq. Jakob Larsen Folketingimut qinigaassaguni Fynimiut kalaallillu sinniisuuffiginiarpai. Taassumami kalaallit 17.000-it missaanniittut Danmarkimi najugaqartut Christiansborgimi sinniisuuffigineqarnerat amigaataasoraa. Folketingimut qinersinissamut atatillugu KNR TV-kkut toqqaannartumik oqallitsitsinerni teknikki pitsaanerpaajunngitsoq isiginnaartartunik malugineqarsimassajunnarsivoq. Soorlu aamma partiit ataqatigiissaarisuisa ilaatigut teknikkikkut akornuteqarneq pillugu nassuiaaqqusisut. Pisorlu nassuerutigalugulu ajuusaarnartoq KNR TV-mi pisortaq oqarpoq. Tassa eqqartorneqartilluta peqataajuassagatta. Kisianni eqqarsaatigisariaqarparput aamma maannakkut uagut inuttut. KNR TV-kkut ippassaq pingasunngornermi toqqaannartumik aallakaatitsinermi ilaatigut teknikki pissutigalugu attaveerummat nipi kisimi tusarsaavoq. Qartut allanngortariaqalertut. Taama pisoqarnerata kingorna. Paasineqarpunga alertutigut ajutoornerput pissutigalugu issitaa tammarsimasoq. Oqallinneq KNR Radiop studianut nuunneqarpoq. Pikantsiiveqarfimmi assitatigut ajutoornerput pissutigalugu. KNR TV-mi toqqaannartumik aallakaatitsinermi ajornartorsiutit pillugit. Aalajangerpugut sila ajorpallaartussaaqimmat. KNR TV pisortaata ima nassuiaatigaa. Soorunami tassa siullermik ajuusaarutigaarput taamatut teknikkikkut unamminartorsiornitsinni taamatut pisoqarmat. Kisianni tassa misiliinermi, misilittaanermi arajutsisaqarsimavugut. Taannalu arajutsisaqarneq aallakaatitsinermi kinguneqartitsisarpoq taamatut qernertuinnanngortoornermut. Taava tassa imaappoq piareersarnermi, piareersaateqarnermi misilittassi tamaasa misilissimasuugutsigit taamatut pisoqarsimasussaanngikkaluartoq taanna paasivarput. Ataasinngormat aamma toqqaannartumik aallakaatitsinermi takuarput. Tusaasagut ilai mikrofonit nipeqanngitsooqattaartut. Tassani aamma peqquteqarsimassaaq arlaannik. Tassa tassani peqqutaavoq ataasinngormat Ilimmarfimmi aallakaatitsinitsinni aallartiliivilluta. Ilimmarfimminngaanniit Sarfamik pigatta, biilinukartoq. Taava biili Sarfaq, kraftstikker Sarfaq angisooq ikkussimasoq. Biilininngaanniit katassimavoq, peersimavoq. Taanna annertunerusumik nassuiaatissartaqartinngilarput. Kisianni biili sarfaarunnerata kingunerisaanik aallakaatitsissuterput nipilu imminnut ataqatigiinnera tassani katassimavoq. Taamaammat aallakaatitaq assitigut nuisagaluartoq tassuunakkut nipip ingerlaqqinngitsoorluni mikseriminngaanniit taava nipeqanngitsoorluni aallakaatitsineq taamatut aallartippoq. Aamma taanna uggornaraluartumik taamatut pivugut. Arfininngorpat aamma aallakaatitseqqittussaagassi aammalu unnuk qinersivimmi. Immaqa taamatut pisoqaqqinnissaa qanoq qulakkeerniarlugu iliuuseqarpisi? Tassa soorunami taanna ullumikkut imaluunniit ippassaq pisoq ullumikkut annertusisamik eqqartorparput. Suleqataasut tamaasa oqaloqatigivagut ataatsimiippugut qanoq pisoqarnissaanik. Taava ikkussuiarnerunissaq qujanartumik periarfissaammat taanna misilittaalluarnissaq atugassat tamaasa misilittarlugit ingerlatissavagut. Soorunami neriorsuisinnaanngilagut kukkuluttortoqassanngitsoq kisianni massakkut misilittaanerit annertusisamik ingerlatissallutigit taanna isumaqatigiissutigaarput. Siumut illuatungiliuttunngornera. Nunatsinni Siumut immikkoortortaqarfiisa akerlilerlugulu iluarisimaarpaat. Immikkoortortaqarfittullu isummernissamut piffissaq sivikippallaartoq akerliusut ilaat isumaqarpoq. Nunatsinni Siumup immikkoortortaqarfiini 50-it missaanniittuni Kuummiut Nuuk Paamiullu kisiartaallutik illuatungiliuttunngornermut akerliupput. Uani uparuaatigivarput toqqammaviusumik Siumup tunngavilerneqarnerani atuuttoq, tassa taama oqartussaaqataanerat tunngavigalugu ingerlatsinissaq aammalu illersortuarnissaa isumaqaratta uani atuutsinneqanngitsoq. Aammalu suleriaatsip ingerlasimannga pitsaanerisinnaasoq. Uanilu piffissaritinneqartoq tusarniaanermi annikippallaarsorigatigu aamma. Qeqqata Kommuniani Siumut immikkoortortaqarfiit tamarmiusut Siumup illuatungiliuttunngorneranut tapersiisut ilagaat. Naqissuseeqqipput immikkoortortaqarfiit amerlanerpaat tunuliaqutaallutik. Naalakkersuisooqatigiinni annineq tunuliaqutseqqippaat aammalu malunnarpoq immikkoortortaqarfiit oqaasertaliinerit najoqqutaralugit kiisami immikkoortortaqarfiit tusaaneqaqqilerpugut. Naalakkersuisooqatigiilernissaq akerleralugu immikkoortortaqarfiit illuatungiliuttunngornissamik siorna piumasaqarsimagaluarput. Maannalu illuatungiliuttunngornertik pissusissamisoortutut isigaat. Naalakkersuisooqataanerup iluani pissutsit assigiinngitsut iluaagisagut amerliartorneranni piffissaasoraarput massakkut allatut ajornartumik naalakkersuisooqatigiinniit tunuartariaqarluta immikkoortortaqarfiit taakku piumasaat malillugit. Immikkoortortaqarfittullu isummernissamut piffissaq sivikippallaarsimasoq Siumut Paamiut isumaqarpoq. Sisamanngornermi unnukkut allakkiamik tunineqarpugut. Taannalu aqaguani arfineq-sisamanngortinnagu tassa isummerfigineqarnissaa noqqaassutigineqarpoq. Taannalu piffissaq sivisunerusariaqarpoq. Tamatuma kingunerisaanik Vivian Motzfeldt Kim Kielsenilu tunuarput. Soorunami uggorivaat inuit ataasiakkaat taamatut pimmata. Aamma oqaasertaliinerminni ilaatigut oqaasertaliipput imatut: Siumut inunnik ataasiakkaaniinngimmat immikkoortortaqarfinniillunili. Siumut Inatsisartuni ilaasortaatitaasa illuatungiliuttunngornissamik ilisimatinneqarsimannginneri aamma Siumut Paamiuniit isornartorsiorneqarpoq. Uani Inatsisartut gruppi, tassa Siumut sinnerlugu innuttaasut qinigaat aamma tusarniarneqartarput, aammalu tusarniarneqartussaapput. Taannalu aalajangiinermi pisimannginnera, aalajangiivinnginnermi pisimannginnera tikkuupparput aaqqiissutissatullu aamma tikkuullugu, tassanilu siulittaasoq aamma akisussaammat, taakku gruppit tamarmik tusarniarneqarsimanissaanik pingaaruteqarmat tamatsinnut. Siumup immikkoortortaqarfiit 60-it missaanniittaraluarput. Siorna ataatsimeersuarnermi immikkoortortaqarfiit 45-nngorsimagaluartut maanna 50-it missaanniilersimasut partiip allattoqarfianit oqaatigineqarpoq. Folketingimut qinigassanngortittut arnat uku pingasut qineqqusaarutitik Facebookikkut avammut oqariartuutigisarpaat. Facebookikkulli qupperneri serlersaarfigineqarput. Folketingimut sassarpunga. Siumup Folketingimut qinigassanngortitaata Doris Jakobsen Jensenip sapaatip akunnerata siuliani Ilulissaniitilluni Facebookimi quppernini tammaalerpaa. Facebookimi politikkikkut quppernera tamarmik tammarpoq. Tassani malinnaasukka 10.000 sinneqartut tamaasa annaavakka. Ulloq manna tikillugu taanna qupperneq nassaarisinnaanngilara. Tamannalu qineqqusaarnermini sunniuteqarnarlunneqarpaa. Tassa taamaalillunga qineqqusaarnera annertoorujussuarmik ajoquserneqarpoq. Tamannalumi eqqarsalersitsisoq Doris Jakobsen Jensen oqarpoq. Tujorminarpoq assorujussuaq aamma eqqarsarnarpoq sooq qineqqusaarnerup taamatut nalerpiaani taamatut pisoqarnersoq. Tassani ingammik Siumumi qineqqusaartup allap Aka Hansenip Facebookiminut ippassaani iserami nalinginnaanngitsoqartoq aamma paasivaa. Saqqummersitanimi oqaaseqarfigisinnaanngilai allakkanillu nassiussisinnaanani. Tamatuma saniatigut politikkikkut quppernera nassaasaanani. Tassa takoqqaarakku soorunalimi ernumalerpunga. Aamma takusinnaagakku sivisuumik Facebookimi anisitaagama. Malinnaasinnaananga aamma Messengerikkut malinnaasinnaananga susoqarneranik. 37-nik ukiaqarlunga. Folketingimut qineqqusaartup allap Naleqqameersup Najannguaq Hegelundip aamma tamanna misigisaqarfigaa. Sapaatip akunnera ataaseq killiligaavunga Facebookimi kommenteriisinnaananga taavalu beskedikkut allattoqarpat akisinnaanagit, uuminartorujussuusimavoq taamaalisoorlunga ingammik ila nalunaarutigineqaqqammertoq sassartunga Folketingimut. Taava neriuppunga matusaaqqissanngitsoq Facebooki. Folketingimut qineqqusaartut pingasut Facebookiminni ajutoornermut pissutaasunik suli paasitinneqarsimanatik oqarput. Tassuugu silassaq saqqummiunneqareerpat unnuk mannami qatanngutigiit Elsnerikkut pulaartorineqassapput. Isiginnaarluassamaarisi unnussiorluarisilu.